kızım? Ne var evde? Böğ sesi mi var evde? Allah Allah. Bakalım mı nereden geliyor ses? Böğ sesi geliyor. Nereden geliyor anneciğim? Nereden geldi anneciğim? Nereden geldi? Nerede böğ? Hemen ara bul. Kızım koş. Böğü bulacak kızım. Evde böğ sesi varmış. Nerede var kızım böğ sesi? Nerede var anneciğim? Buradan mı geliyor? Buradan mı geliyor anneciğim? Oradan böğ sesi mi geliyor? Hayır hayır, ben içeriden duyuyorum böğ sesini. Yürü, ben duydum. İçeriden geliyor böğ sesi. Hemen bulmalıyız kızım o böğü. Nerede var annem? Nerede? Böğ. Böğ. Nerede? Banyoya girdi. Emin misin? Allah Allah. Bulmalıyız. Senin odandan geliyor olabilir mi? Koş senin odana bir bak. Koş. Arkadaşlar, evde böğ var. Böğ sesi geliyormuş Lidya. Böğ sesi duymuş evde. Nasıl bir ses geliyor Lidya? Lidya, nasıl bir ses? Nasıl? Pepe mi yapıyor? Ya Pepe ya. Sen mi çıkartıyorsun o sesi? Böğ mü varmış? Nilo'ya? Nilo'ya. Böğ sesini siz mi çıkartıyorsunuz Nilo'ya? Bunlar mı çıkarmış anneciğim? Nilo'ya ya. Pepe. Ne yapıyorsunuz? Aşkım, onlar çıkartıyormuş sesi. Yapmayın ama. Kız onlar aşkım. Kız şu Nilo'ya. Kız Pepe'ye. Bir daha o böğ sesini çıkartırsanız size çok kızacağız. Hayır, atma. O bizim oyuncağımız, bize şaka yapmış. Korktun mu? Ama bak, yapmayın böyle şeyler. Siz böğ sesini çıkartınca Lidya çok korktu. Sizi aradık ya o kadar. Nereden geliyor bu ses dedik ya? Lidya, onları kaydırağa koy, cezalandır. Kaydırağa koy onları kızım. Koy kızım onları kaydırağa. Hayır, koy, burada kalsınlar, inemesinler. Cezalandır anneciğim onları. Çıkart onları. Çıkart merdivenlerden. Çıkart anneciğim. Çıkart Pepe'yi. Çık Pepe. Çık Pepe oraya. İnemeyeceksiniz oradan. Siz artık cezalısınız. Hayır, onlar üstüne olmaz kızım. Bence buraya koy, kayamasınlar, korksunlar, beklesinler orada. Burada kalacaksın Pepe. Burada kalacaksın, inmek yok. Getir Nilo'ya'yı da. Nilo'ya, bir daha böyle sesi çıkartırsanız size çok kızacağız. Şimdi sen de burada kal. Sen de burada kal, cezalısınız. O da mı yapmış? Bu da mı yapmış? Bebe, sen de mi yaptın? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Sen de buraya geç. Nilo'yanın yanına geç bakalım. Bir daha ses çıkartırsanız size çok kızacağım. Lidya çok korktu. Korktun mu kızım? Kalsınlar mı oradan? Burada kalacaksınız. Siz buradan inemezsiniz artık. Evet. Ya biz de diyoruz, bu ses nereden geliyor? Huu, ses geliyor. Nasıl ağlıyor kızım? Kaysınlar mı? Cezaları devam etsin mi? Sizin bugün cezanız devam edecek. Oradan kayamazsınız. Kaymayacaksınız. Kaymasınlar değil mi aşkım? Bin sen skuturuna. Bin kızım skuturuna. Gidelim buradan. Gidelim. Bunlar da böyle cezalansın, kalsınlar burada. Cezalansın, kalsınlar. Geç anneciğim. Bin skuturuna, geç buradan. Sen de çık buradan at. Sen de çık buradan at. Atı da çektim. Geç kızım. Geç, biz oynayalım. Yine böğ sesi gelir mi? Gelir mi anneciğim yine böğ sesi? Ya Allah Allah ya. Biz de diyoruz, bu ses nereden geliyor? Ne oldu? Allah Allah. Biliyor musun kızım? Skuturuna biniyor musun? Bin kızım skuturuna. Biz onları cezalandırdık. Artık böğ sesi çıkartamazlar bize. Aşkım. Yine böğ sesi geliyor. Duyuyor musun? Duyuyor musun bir tanem? Duyuyor musun anneciğim? Yine senin odandan mı geliyor bu böğ sesi? Senin odandan geliyor. Koş bakalım. Arkadaşlar, böğ sesi geliyor.
Lidya, sesi duyuyor musun? Bö. Bö sesi geliyor Lidya. Bunlar mı yapıyor Lidya? Evet. Bak buradan mı geliyor bö sesi? Bulamadın mı kızım? Şaşalar mı yapmış? Evet. Gerçekten mi? Biz bu arada maşa alacağız sana. Bizim maşamız yok. Nilo'ya var, Bebe var, Pepe var. Biz şaşa alacağız. Bunlar hala burada cezalılar. Böl sesini bunlar çıkarmıyormuş aşkım. İndirelim mi bunları buradan? İnin ama günah. Ama aşkım bak bunlar böl sesi çıkarmıyor ki. Çıkartıyorlar mı? Böl. Nereden geliyor kızım? Nereden geliyor bu böl sesi? Pepe yaptı. Pepe. Sen mi yaptın Pepe? Pepe sen mi çıkartıyorsun böl sesini? Kızım ne diyor? Hayır diyor bu. Hayır ben çıkarmıyorum. Hayır. Hayır Lidya. Ben çıkarmıyorum. Kızım o çıkarmıyormuş. Ata mı binsin? Pepe. Pepe sen yap burada. Tamam. Senin cezan bitti Pepe. Sen burada uyu tamam mı Pepe? Lidya senin cezanı bitirdi. O da mı? O da mı yapsın? Tamam sen de burada yap Nilo'ya. Tamam mı? Senin de cezan bitti. Bebenin de mi bitti kızım? Kızım hepsinin cezası bitti mi? Yine böyle sesi. Onlar yapıyor ama Lidya yine böyle sesi geliyor. Nereden geliyor kızım? Lidya böyle sesi gelmeye devam ediyor. Lidya buradan geliyor. Lidya oradan geliyor. Kızım bak şuradaki galiba Pepe ile şey yapıyor. Ama bunlar uyuyor. Lidya bunlar uyuyor. Nereden geliyor bu böyle sesi? Lidya böyle bebek yapıyor. Lidya böyle bebe yapıyor. Duyuyor musun? Lidya nereden geliyor? Oyuncaklarının oradan geliyor kızım. Hayır. Kızım oyuncaklarının oradan geliyor. Hayır. Gel bakalım Lidya. Hayır. Nereden geliyor? Hayır. Nereden geliyor kızım? Hayır. Nereden geliyor anneciğim? Bak hala oradan ses geliyor. Mö yapıyor bu sesi. Kızım mö yapıyor. Möyle bebe yapıyor. Yakala kızım onları. Sustur onları. Möyle bebeği cezalandır. Koy parkın üstüne kızım. Hayır. Yapmayın. Mö. Bö. Sizden mi geliyor bu bö sesi? Kızım ne yaptı bunlar? Tamam. Al kızım onları oradan. Hayır. Cezalandırmayacak mısın onları? Bö sesi çıkardılar. Hayır. Kızım bak bırakacağız tekrar çıkartırlar. Gidersek yine çıkar mı o ses? Hayır. Aşkım bak yine yapıyorlar. Hayır. Aşkım yine yapıyorlar. Nereden geliyor Lidya? Nereden geliyor? Lidya nereden geliyor? Bul hemen bu sesi. Lidya nereden geliyor? Sesi bul. Alttan mı geliyor Lidya? Lidya nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor? Kim çıkartıyor bu sesi? Lidya. Duyabiliyor musun? Hayır. Duyuyor musun bu sesi? Hayır. Duyuyor musun? Değil mi kızım? Nereden geliyor bu ses? Kızım gelsene bakalım nereden geliyor. Evet kızım. Gel bakalım. Susun. Gel şuraya bakalım kızım buradan geliyor. Yürü kızım. Yürü. Gel. Gel nereden geliyor bulalım. Bulalım bu sesi. Hemen susturalım bunu. Kim yapıyor bunu? Bizi şakalamayın. Bizi şakalamayın ama ne yapıyorsunuz? Kimden geliyor bu ses? Of. Çok korkuyoruz yapmayın. Lidya çok korkuyorum. Kim yapıyor bunu? Evet. Kim yapıyor? Bebe? Bebe? Pepe? Siz mi yapıyorsunuz? Kızım. Bebe ile Pepe uyuyor. Nilo'ya da uyuyor. Lidya bunlar uyuyor. Kim yapıyor bu sesi? Lidya kim sesi çıkartıyor? Kim kızım? Kim? Siz mi yapıyorsunuz? Kızım al onları orada. Ya mö. Bak sustu gördün mü?
Mö ile bebe yapıyormuş. Mö, bebe siz mi yapıyorsunuz? Bak gördün mü kızım? Sustu ses gördün mü? Mö ile bebe yapıyormuş. Mö, bebe ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Bak gördün mü Lidya? Korktun mu kızım? Evet. Bak ya. Benim Luka. Şirin. Siz yaramazsınız çocuğum yaramazsınız. Lidya'yı korkuttunuz hep. Lidya ne yapacaksın? Cezalandıracak mısın onları orada? Ne yapalım? Ya da uyutalım mı Lidya? Hayır. Bak onlar uyudu sessiz sessiz tamam mı? Bak sesleri çıkmıyor. Bunlar hep yapıyor. Bunları da uyut kızım. Uyut bunları kızım. Hayır. Yaptım. Bööö yaptılar kızım. Bööö yaptılar. Geçin buraya. Siz de uyuyacaksınız. Cezalısınız. Geç bakalım. Geç bakalım bebe. Geç bakalım. Sen de uyuyacaksın. Cezalısın. Gel bakalım Mö. Gel bakalım. Gel bakalım Mö. Sen de uyuyacaksın. Cezalısın. Geç buraya. Uyuyun. Sesinizi duymayacağım. Bir daha da bize o bööö şakasını yapmayın. Hepiniz yatın bakalım. Lidya sen de kızım. Bir daha bizi böylemesinler. Bir daha bizi böylemek yok. Tamam mı? Bir daha böylemek yok. Hepiniz uyuyun. Hadi bakalım. Hepiniz uyuyun. Kapat gözleri. Kapat. Uyuyun. Arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Bu bebeler burada uyuyacak. Bir daha da aynı şakayı bize yapmayın. Tamam mı Lidyacığım biz gidelim. Hadi gidiyoruz. Yürü kızım. Bay bay. Buraya da bay bay yap kızım. Buraya da bay bay yap. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.